Ашьапылампыл азы адунеизакәтәи ачемпионат ФИФА 2018 аатуеит раԥхьаӡа акәны Урыстәыла рашәарамзазы. 11 қалақь: Москва, Санкт-Петербург, Казан, Екатеринбург, Саранск, Шәача, Самара, Лбаатәи Новгород, Калининград, Ростов ирыдыркылоит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи 32 милаҭтә команда. Жәабранмзазы Кремль ахан ду аҿы имҩаԥгаз ацәҭарԥсара хада абзоурала еиндаҭло акомандақәа аагәыԥкны ишан. Иара убри алагьы иахьыхәмаруа ақалақьқәеи аамҭеи еилкаахеит. Аспорт хкқәа рахьтә ашьапылампыл абзиабаҩцәа еснагь рхыԥхьаӡара еиҳан. Аԥсны атәылауаа ракәзар, ачемпионат ахәаԥшразы агәаҳәара змоу рацәаҩуп. Урҭ уажәнатә аинтернет аҿы абилеҭқәа раахәаразы ашәҟәқәа аларҵахьеит. ФИФА ахсаалага Visa партниор хадас иамоуп. Ари ахсаалага змоу иаҳа аԥыжәара инаҭоит. Хәыҷны ҳаагылеижьҭеи бзиа иаҳбоит, ателевизорла акәзаргьы ҳахәаԥшуеит, даара ианаҳгәаԥха, нас ара ихарамкәа ҳа ҳҟынтәи ианаҟала, нас ҳгәаҳәеит, ҳцартә еиԥш аԥхьа арза ҳа иаларҵоит, аинтернет аҿы асайт ФИФА иааҭалоит. Иналарҵалак ашьҭахь аетапқәа, ҩба-хԥа етап ыҟоуп. Аԥхьа аетап жеребиовка ҳасабла азаиавка аанрыжьуеит, радрес аанрыжьуеит, еиҭа убысгьы ыҟоуп, иара аӡәы ила имоуп алшара ԥшьҩык ртәы абилеҭқәа игартә еиԥш. Картагьы имазар иахәҭоуп, имамзар хәыҷык ицәыцәгьахоит, аха убри акартаҿы имоу, иара абилеҭқәа рыхә-ԥса иамоу, убра аԥара ҭазар, изыманшәалахоит. Иахьатәи абилеҭқәа шоу ала, ФИФОуп изыӡбо, изоураны иҟоу. Абилеҭқәа ФИФА аинтернет даҟьаҿы раахәара шоит хыхәҭакны. Актәи ахәҭа мҩаԥысит цәыббрамзазы. Ари ахәҭаҿы абилеҭ аахәаразы ашәҟәы хазырҭәааз информациас имоуп ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа ақалақьқәеи ианымҩаԥысуа аамҭеи. Аҩбатәи ахәҭа аатит ацәҭаршәра анаҩс. Араҟа абилеҭқәа аазхәо заа идыруеит дасу иаликаауа акомандақәа ахьыхәмаруа, насгьы изцыхәмаруа. Уажәнатә ашәҟәы иҭагалоуп 3 миллионҩык инареиҳаны абилеҭқәа рзы ашәҟәы алазҵахьоу. Аԥхьаӡа аетап сызлахәхаз, рызегьы ахьаларҵоз, аԥхьа ҽакалагьы оушьа амаӡамызт, ус ауп ишҳарҳәаз, аданныйқәа ҳамаз апаспортқәа зегьы анаҳҵеит. Нас ус ҳзанырҵеит, амза аҩныҵҟа ҳаԥшызароуп ҳәа. Ну, жеребиовка ҳасабла. Арыхәқәагьы еиԥшӡам. Шаҟа ахә маҷны азаиавка ҟауҵо, ақәшәара даара ицәгьахоит. Ауаҩы дахьтәоу аҭыԥи аԥаралеи еиқәшәаӡом. Хәыҷык изацҵаны изаҟарҵо, уа иара ииҭаху ала ихаруеит уи. Абилеҭ аахәара аҩбатәи ахәҭаҿ ҳәарас иамоуп ажьырныҳәа 31-нӡа. Абраҟа изықәҿаны абилеҭ аахәара зылшаз, анаҩс ашьапылампыл абзиабаҩ ишәҟәы иоурц азы иахәҭоу апроцедура иахыстәуп. Ари ашәҟәы зауз илшоит ачемпионат ахьымҩаԥысуа ақалақьқәа зегьы рҿы ахәмаррақәа рыхәаԥшра. Уи аан иазгәаҭатәуп, имҩа шхәыда аԥсадоу, насгьы азин имоуп быжьхәмаррак ахәаԥшра. Аинтернет ала абилеҭ змауз ачемпионат ахьымҩаԥысуа ақалақьқәа ркассақәа рҿы иаанхаз абилеҭқәа ааихәарц илшоит. Ачемпионат амҩаԥгара аҟынӡа ԥшьымз инацны шаанхазгьы, абилеҭқәа раахәара уажәнатә иахыццактәуп. Астадионқәа ирҭаарц зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара есыҽны иазҳауеит. Убри аҟнытә шәгәы ззыбылуа акоманда ахәмарра шәаҭаарц шәҭахызар, абилеҭқәа ирышьҭалатәуп. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.